la kivinan de Augusto, octridectri matene, ili ĉiuj ricevis telefonvokon. Ĝi daŭris ekzakte 53 sekundojn, kaj laŭ ĉiuj rakontoj, la konversacioj okazis preskaŭ idente. Mi ne rekonis la sono. Phil Parsley, 54, Danbury, Connecticut, rememoris. Sed ĝi venis de puŝbutona telefono, kiun mi trovis tre stranga, ĉar ni ne havis puŝbutona telefono. Sed tie ĝi estis, ruĝa puŝbutona telefono, preskaŭ komike superdimensia. La loko ŝajnis diferenci tiel iomete por ĉiu domanaro, de kuirejo aŭ salono aŭ banĉambro, sed esence la evento ludis same. La telefono sonoris, kaj daŭre sonorus, ĝis respondado. Sono kiu estis priskribita kiel aŭtatona raŭka spiro. Halo? Ĉu ĝi estas vi? Ĉu vi estas tie? Jes. Kiu estas vi? Ĉu vi vere estas tie? Ĉu ĝi vere estas vi? Jes, ĝi estas fulano. Kun kiu mi parolas? Vi devas ĉesi. Ĝuste nun. Pendigu kaj foriru. Bonvolu. Bonvolu. Pardonon? Mi ne havis multa tempo. Mi petas, nur pendigu. Mi petas, kaj lasu ĝin. Nur foriru. Mi bedaŭras, mi pensas ke vi havas malĝustan nombron. Ĉi tiu eĉ ne estas mia telefono. Ĝuste nun. Halo? Kaj jen tio, Camille Olsen, 65, Narvik, Norvegio, memoris. Simple tiel, kaj ĉio ŝanĝiĝis, ĉio diferencis. Entute, 67 vokoj estis ĝisfunde dokumentitaj, sed la reala nombro supozas esti multe pli alta, proksimume kalkulita en la altaj centoj, se ne miloj. Iuj ankoraŭ ne okazis, iuj okazis antaŭ centoj da jaroj. Estas strange, Russell Tucker, 21, Rochester, Nov Hampŝiro, diris al ni: Mi kredas vin, mi vere kredas, sed mi ne povas haltigi ĝin, ĉu ne? Eĉ se mi volus, kiu mi sincere ne volas, sed mi devas provi. Kompreneble estas multaj aferoj kiujn ni ne scias, kaj multaj pli kiujn ni neniam scios. Kion ni scias, tamen, estas ke en la momento kiam ili pendigis la telefonon, ili simple ĉesis ekzisti. Ŝi simple malaperis. Phil Parsley diris, aludante sian edzinon Miranda, 22. Ŝi nenia eĉ naskiĝis. Estis kvazaŭ mi vekiĝis en sonĝo, kie mi estis la sola kiu memoris ŝin. Camille havis la saman spiriton. Ŝia edzo, Paul, malaperis, same kiel Miranda. Russell perdis sia fratino, Jenny, 13. Kiom da amatoj simple ĉesis ekzisti, ni restas scivolantaj. Kiom multaj ankoraŭ venos. Camille mortis minutojn poste ni finis nia konversacion. Kancero. Momentoj antaŭ ol ŝi prenis sian lasta inspiron, 53 sekundojn por esti ĝusta, ŝi prenis la ruĝan puŝbutonan telefonon, kiu subite estis tie. La sono kiu ĝi faris memorigis ŝin pri melodio kiun ŝia edzo kutime zumis. Ŝi diris al ni: Halo? Vokis voĉo de la alia fino. Paul, ĉu ĝi estas vi? Al briaisac.com. Temo. Bonvolu, Bri, legu ĉi tion, ne forigu. Mi scias ke vi malamas min, sed ni iam estis pli bonaj amikinoj, kaj mi bezonas ke vi legu ĉi tion. Mi havas seriozan problemon kaj nenion vi povas fari, sed mi bezonas ke vi legu ĝin por ke vi mi komprenu. Mi scias ke ni ne parolis ekde la elimina fazo, sed mi esperas ke vi komprenas ke ĝi ne estis mia kulpo. Almenaŭ ne tute. Mi scias ke ĉiuj opinias ke ĝi estas mia kulpo,
sed menininha fariziam ai por vu divin. Mis tias que tio sonos freneza, sed mi diras ao vitiam porque almeno ius tio que o vere occasis. Tio comentis em oca grado, dum la concurso Crystal Classic. Mi estis heime kai mi ne povis dormi, char mi estis nervosa pri la concursantoi, kai mi estis acquirinta novan computilon, kai provis retumi. Post connectigio, mi ne povis concentrigi, mi nur sidis tie. Do mi comencis fari iun hazarda insercioi, kai decidis googli mia nomo. Mi neniam devitus fari tion, Bray. Comence mi nur trovis tiun hazardai aferoi, kiu mi vividas kiam vi trovas via propra nomon en Google. Sed tiam mi trovis Wikipedia pagion pri mi. Ne estis multe tie, estis mia nomo, naskiĝdato, urbo kie mi loĝis, tiaj aferoj. Sed vere strange estas ke la pagio diris ke mi estis gajninta la konkurson la sekvan tagon. Mi ridis. Certe iu faris ĝin por kuraĝi min. Mi eĉ parolis kun mia patro pri ĝi, sed li neis. Mi estis tre feliĉa kiam mi gajnis la konkurson la sekvan tagon. Ĝi estis la unua konkurso kiu mi gajnis kaj mi sentis mi bonega. Mi eĉ komencis pengi pli post tio. Tiam, miaj gepatroj donigis Andreon por trejni min, kaj vi povas imagi kiom multe tio kostis. Post tio, mi komencis viziti la paĝon antaŭ ĉiu konkurso, kaj ĝi ĉiam diris en kiu pozicio mi estos. Ĝi diris ke mi gajnus la regionajn, kaj ĉio plenumiĝis. Post tio, Andreo convinkis miaj gepatrojn ke mi havas ŝancon ĉe la olimpikoj, kaj ili forprenis min de lernejo. Mi sketadis ĉiutage, sed mi ne progresis laŭ la maniero kiu Andreo diris ke necese gajni la ĉampionecon. Mi tiel penadis kaj estis sketanta tiel bone, kaj eĉ tiam mi ne estis sufiĉe bona laŭ la normoj de Andreo. Poste venis la kvalifikiĝintoj. Mi pensis nur pri gajnado, do mi faris ion kiun mi ne devus fari. Ĉiuj diris ke vi estis la plej ŝatata kaj mi sentis ke mi iam perdis. Do mi kreis Wikipedian konton kaj provis ĝisdatigi la paĝon, pro ke ĝi diru ke mi gajnis la ĉampionecon. La plej stranga estas ke ĉiufoje mi provis refreŝigi la paĝon, aperis la mesaĝon Anora Petrova estas egoisma ĉesulino kiu ricevus kiun ŝi meritas. Mi estis detruita, tial mi aspektis tiel malĝoja. Estas kvazaŭ mi estis en ia tranco tiun tagon. Mi memoras ke mi vidis vian skatadon, la Klingon maliganta. Tiam, la lasta afero kiun mi memoras estas vi kuŝanta sur la planko, kun la vizaĝo kovrita de sango. Poste, ili kulpigis min, ĉar mi estis kun viaj sketiloj antaŭe. Ri, mi ĵuras ke mi faris nenion al viaj sketiloj. Mi neniam farus ion por vundi vin, sed neniu eĉ ne volis aŭdi mia flanko de la rakonto. Kiam mi estis malpermesita al la konkurso kaj la estontaj, ili diris ke mi ricevis kion mi meritis. Mi pensas ke vi aŭdis ke Andreo forlasis min post tio. Li diris ke mi fuŝis ĉion. Neniu plu parolas kun mi. Ĉu vi scias ke li estas ignorata de ĉiuj? Kaj tiam la paĝo malboniĝis. Ĉiam kiam mi ekrigardis, ĝi diris abomenajn aferojn pri mi. Mi ne povas nomi eĉ duonon de ili. La lingvaĵo estas tiel fia, tiel malnobla. Mi ploris ĉiam kiam mi legis, sed mi ne povis ĉesi legi ĝin. Mi eĉ prezentis plendon ĉe Vikipedio, sed ili asertis ke li ne konas tian paĝon. Mi estis sola hejme, vendrede vespere, kaj decidis vidi ĉu ĝi estis forigita. Ĝi ankoraŭ estis tie, sed ĉifoje diris: Anora Petrova estas kompatinda orfo. Mi panikiĝis kaj provis telefoni miajn gepatrojn, sed kiam mi provis, ĉio kiam mi aŭdis aliflanke estis kruela subridado. Mi certe telefonis 100 fojojn antaŭ ol la ridado ĉesis. Post la akcidento, mi petis la policon kontroli la poŝtelefonon de miaj gepatroj, sed ili ne povis trovi registrojn de miaj telefonadoj. Mi estis detruita. Tiutempe, mi estis tiel okupata pri trejnado kaj hejmtasko, ke mi neniam rimarkis kiom soleca mi estis. Vi eĉ provis proksimiĝi, sed mi estis tiel kolera kaj deprimita, ke mi detruis ĉian eblon ni denove amikiĝi.
Poste que mi farides dec oki a radia, mi ricevis certan que vantam de pensia mono, tinha mi venis aos Svislando. Mi decidis pluiri, mi esquetado comentis flugi, et ne passis iaro, ca tio cio, shanis estin la pacintetso. Tial, mi ne devintus fare tion que mi faris pri. Mi scribantas de malnova hotelo em Prago. Mi audicias por Ice Circle, morgaŭ. Mi scias ke ĝi estas tia afero pri kiu ni kutime emocus, sed mi tre volas ĝin. Mi estis tiel nervoza, ke mi decidis iri al mia Wikipedia paĝo. Sed kiam mi vidis la paĝon, por vidi ĉu morgaŭ ĉio funkcios, ĉio kion ĝi diris estis Anora Petrova mortis sola kaj senamika. Kaj ĝi havis la hodiaŭan daton, listigita kiel mia morto. Mi ploras tiel forte, ke mi apenaŭ povas veriki ĉi tion. Mi nur volis ke vi sciu la veron. Bonvolu kredu min, Bri. Mi aldonis ekran foton de la paĝo, pro ke vi kredu min. Ĉio estas tie, same kiel mi diris. Mi ne scias kion fari. Mi konas neniun ĉi tie kaj neniu parolas mian lingvon. Mi ankoraŭ ĝisdatigas la paĝon. Dio mia, mi daŭre ĝisdatigas, sed nenio ŝanĝiĝis. Kaj mi atendas ke venos mia morto. Mi ne scias kion fari, do mi enfermis min en la dormĉambro. Estus nur kelkaj minutoj ĝis noktomezo, sed ĉio kion mi povas fari esti daŭre provi ŝanĝiĝi la paĝon. Mi estas elĉerpita, sed mi ne povas kaj eĉ ne devas ĉesi. Mi timas forlasi mia komputilon, antaŭ ol ekscii kio okazos, kaj eble se nia Kial la biciklo falis, ĉar ĝi havas du pneojn? Kiu vorto tinha estas misliterumita? Naiva. Kial Sofia transiris la straton por atingi la alian flankon? Kio estas flava kaj danĝera? Ĉar infestita kustardo. Kio iras sed ne revenas? Jo. Kio faras Kristinaska paĝo marŝanta malantaŭen? Kio estas timulo? Mu. Nok, nok. Kiu estas tie? La doktoro. Doktoro kiu? Viro eniris trinkejon. Ai. Kiu estas la plej bona naskiĝitaga donaco? Rompita tamburo. Vi ne povas bati ĝin. Kial la biciklo falis? Ĉar Sofia daŭre forgesas kiel rajdi ĝin. Kiu vorto tinha estas misliterumita? Ĉio kion Sofia iam skribis. Kial Sofia transiris la strato? Ĉar mi metis ŝian pluŝan urson sur la alian flankon. Kio estas flava kaj danĝera? La lerneja buso je 50. Kio iras sed ne revenas? Sofia. Kio faras mia patrino, kiam ŝi vidis Sofian sur la strato? Kio estas timulo? Mi, kiam mi neniam konfesis. Nok, nok. Kiu estas tie? La doktoro. Doktoro kiu? Doktoro de la psikiatria hospitalo. Mi estas ĉi tie por via patrino. Ŝi devas foriri, ĉar ŝi estas tre malĝoja. Tial ŝi ne povas ĉesi plori. Viro eniris trinkejon, ĉiumatene, ĝis li morti. Kiu estas la plej bona naskiĝitaga donaco? Rehavi mia fratineton Sofia, kaj panjon, kaj paĝon. Saluton, mi estas Erikso. Ĉu vi ŝatis la rakontojn? Trovis ilin bonaj? Do, ne forgesu lasi ŝaton en la filmeto. Ĝi estas kiel retroago por mi, signo ke mi devas daŭrigi kion mi faras. Dankon. Mi estos alportanta tre bonaj rakontoj ĉi tie, kiujn vi ne volos perdi. Abonu nun la kanalon, por ke vi povu ĝui ĉiujn. Ĉu vi ankoraŭ estas ĉi tie? Mi ŝatis vin. Nu, vi povas profiti la oportunon kaj viziti mian Patreon. Estas tre simple. La ligilo estas la priskribo. Ĉu vi volas aŭdi sekreton? Tie, en Patreon, mi havas filmetojn kiujn mi ne aŭskultas en YouTube. Tie, vi havos ekskluzivan enhavon, rakontojn kiujn neniam aperas ĉi tie. Aliĝu nun
Cai vidu la bonega in filmetoin, kiu atendas vin. Corandancon ao la subtenantoin de la canalo, vi multe helpas. Ĉu vi vidas, ili jam havas aliron al ĉiu enhavo, dum vi ankoraŭ estas ĉi tie, mi ne scias kiel. Anstataŭ iri tien kaj tuj esti parto de ĝi. Mi vidas vin en la sekva filmeto. Ĝis poste.